Rəcəb Tayyib Ərdoğanın çıxışında eşitdik və burada əsas məsələ ixrac yönümlü bir siyasət yürütməklə bağlı idi Rəcəb Tayyib Ərdoğanın çıxışında və qeyd edirdi ki, hər kəs valyuta məzənələrinə ilişib qalıb, amma ixracımızı nə qədər artırdığımıza dair fikirlər qabardılmır, səsləndirilmir. Sizin fikrinizcə bütün bu prosesləri necə şərh etmək olar? Evet. Şimdi aslında Türkiye'de şu anda doların fiyatı yükselmesinin de ve da Türk lirasının değeri düşmesinin bir tesadüfi değil. Cumhurbaşkanı yeni bir politika yürürlüğe koydu. O nedenle iktisatçılar ile uygulama birbirine çatışıyor. Yani iktisat ilmiyle çok uyumlu değil. Çünkü iktisat ilmine göre enflasyon olduğu zaman enflasyon üzerine bir faiz vermek lazım ki paralar şeye gitsin, yani pozitif faiz olsun ki para gelsin, yani bankalara para yatırılsın. Ama 18'den 15'e indirildiği zaman şu anda enflasyon da açıklandı. 21.31. Dolayısıyla %6 bir negatif faiz gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Bu da dolarizasyonu arttırıyor. Ancak Cumhurbaşkanı'nın yeni ortaya koymuş olduğu model Çin modeli aslında. Yani Türkiye'nin bir Avrupa'nın Çin'i olma talebi var. Bunun içinde ne yapacak? Üretim artacak, istihdam artacak, ucuz mal üretilecek. Ve bu mallar ihracatla Avrupa Birliği'ne ve da dünya ülkelerine satılacak. Özellikle pandemi sonrası Çin ile Avrupa Birliği arasında bir takım sıkıntılar olması ve Amerika'nın Çin'e karşı açıkça bir savaş ilan etmiş olması Çin'in batıya çıkmasını biraz zorlaştırdı. Aslında Türkiye bunu yeni almak istiyor. Benim Cumhurbaşkanlığı sözlerinde anladığım kadarıyla. Şimdi buna baktığımız zaman sonuç verecek mi göreceğiz. Çünkü buradaki aslında hedef kısa dönemli değil, orta dönemlidir. Çünkü Türkiye 2023 yılında seçimlere gidecek. Seçimlere gittiği zaman bu yüksek enflasyonla ve bu yüksek kur ile seçime gidilmeyeceğini bütün siyaset bilimciler bilir. Çünkü bu mevcut iktidarın aleyhine bir durum olacaktır. Onu engellemek için de işte iki şey üzerine şu anda ekonomi kurgulanmak isteniyor. Gerçekten başarılı olursa dünyada yeni bir model olacak. Başarılı olursa olur mu olmaz mı bunu hep beraber göreceğiz. Şimdi birinci işi üretimi arttırmak. Şimdi üretimi arttırmak da iki şeyle olur. İç tasarruf ve dış tasarruf. İç tasarrufumuz bu üretim artışı için şu anda henüz yeterli değildir. O nedenle dış yatırımlarını almak istiyor. Dış tasarrufla dolayısıyla Türkiye yabancı yatırımı çekmek istiyor. Bu konuda da başarı sağlandı. Mesela uluslararası ilişkiler alanında aralarımızın çok iyi olmadığı bazı Arap ülkeleri Türkiye şu anda en önemli yatırımcılar arasına girmeye başladılar. İşte Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Suudi Arabistan gibi. Ondan sonra da Türkiye'nin dostu olan Katar'ın yatırım artışı ve swap konusunda Merkez Bankası ile anlaşması gibi. Şimdi bu konuda bir başarı sağlandı. İşte bunun devamı ne olacak ona bakmak lazım. İkincisi özür dilerim bir noktayı söyleyip ondan sonra ihracat arttı. Eylül ayında Türkiye'de ilk kez Cumhuriyet tarihinde ilk kez rakamlar 20.8 yani 21 milyar dolar civarında çıktı. Bu da önceki yıla göre %30 anlamında bir artıştır. Dolayısıyla ihracat arttı. Ancak sıkıntı şu, ihracatımız ithalata bağlı. Ara madde. Dolayısıyla ithalat da arttı. İthalatta 23 milyar dolar civarında çıktı. Arada 2 milyar dolarlık bir fark var yaklaşık. Bu kapanır mı? Kapanır. Bu kapanır, rahat da kapanabilecek bir durumdur. Ancak buna rağmen şeye de baktığımız zaman ödemeler dengesi konusunda da Türkiye'nin şu anda çok sıkıntısı yok. Bütün bunlara baktığım zaman sanırım hükümet ve da Cumhurbaşkanlığı bu faiz ile döviz arasındaki ilişkiyi biraz daha bilerek ön plana çıkarıyor gibi geldi bana. Çünkü üst tepeye baktığımız zaman çok da bir telaş olmadığını görüyoruz. Her ne kadar Maliye Bakanı değişse de çok da yüksek bir telaş olmadığını görüyoruz. Mehmet Bey, elə bununla bağlı sizin fikirləriniz bizim üçün bir tanınmış iqtisadçı olaraq maraqlıdır. Mərkəzi Bankın qərarı ixraca yönəlik bir ölkənin ixrac imkanlarını artırır və bununla bağlı dövlət başçısı da bu barədə dedi. Amma eyni zamanda sizin dediyiniz kimi ithal da artır və
ciddi bir inflyasiya göstəriciləri də var. Bütün bunlara nəzərə alsaq, bugün Türkiyə Mərkəzi Bankının verdiyi qərar faiz dərəcələrinin azaldılması və nəticədə lirənin dəyər itirməsini iqtisadi baxımdan necə dəyərləndirmək olar? Müsbət yoxsa mənfi? Biraz önce de ifade ettiğim gibi iktisat ilmiyle açıklamak pek de mümkün değil. Çünkü iktisat ilmi aksini söylüyor. Çünkü iktisat ilmi tam tersi söylüyor. Yani faiz dolayısıyla sebep enflasyon sonuç değildir. Tam tersi. Enflasyon sebep, faiz sonuçtur diyor. Çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi siz mudilere yani bankaya para yatırmak isteyen, kredi yatırmak isteyen veya elindeki nakit parayı değerlendirmek isteyen kişiye pozitif faiz vermeniz lazım ki parasını bankaya yatırsın. Siz ona pozitif değil de negatif verdiğiniz zaman, yani adam paranı satın alma gücü itibariyle baktığınız zaman size kredi verecek. Kredi aldığı zaman daha düşük bir satın alma gücüne sahip olacak. Bu adam buraya yatırmaması lazım. Nereye yatıracak? Ya dolara yatıracak ya da euro artık dövize yatıracak. Ya altına yatıracak ya da gayrimenkule yatıracak. Ya da borsa ki o da çok mümkün değil. Çünkü borsa biraz güven istiyor. Şimdi bunlara baktığı zaman bu çok uygun değil yani. Ancak şu anda Sayın Cumhurbaşkanı'nın hedeflediği sistemde diyor ki ben faizleri indireceğim. Bunu diyor şey değil yani, ben bu faizleri indireceğim. O nedenle bu bir iktisadi karardan ziyade bir siyasi karar ve siyasi risktir. Cumhurbaşkanı bu siyasi riski üstüne alıyor. Zaten o da diyor bu hiçbir iktisatçı hoca çıkıp da bu böyle doğrudur deme şansına sahip değildi. Mevcut iktisadi yani liberal iktisat doktrine göre bunu açıklamamız mümkün değil. Ancak bu bütün olaylar kendi çevresi içinde, kendi şartları içinde değerlendirebilir. Eğer biraz önce söylediğim gibi bu başarılırsa, yani faiz şartlar olmadığı halde enflasyonun %21-31 olduğu bir dönemde siz faizi %15'e hatta daha da indirirseniz ve buna rağmen dolayısıyla Türkiye ihracat artar, döviz fiyatı düşerse bu Türkiye modeli olarak tarihe geçer. İstərdim bir məsələyə də fikrinizi öyrənim. Düzdür, biraz pozitiv düşüncə tərziniz də var. Hesab edirsiniz ki, bu Türkiyə üçün yeni imkanlar da yarada bilər. Amma bir çox ekspertlər də hesab edirlər ki, valyuta bazarına müdaxilə üçün sərt mexanizmlər artıq işə salınmalıdır. Digər tərəfdən isə radikal faiz endirimləri ediləcəyi də gözlənilmir. Sizin fikrinizcə bu sərt mexanizmlər nədən ibarət ola bilər indiki mərhələdə? Şimdi özellikle bir noktanın altını çizmek isterim. Sert müdahaleler çok fazla sonuç vermeyecek. Neden? Çünkü önce bir ekonominin ateşi düşürmesi gerekiyor. Mesela Merkez Bankası 3 gün içerisinde 2 kez piyasa müdahale etti. Ciddi bir şekilde döviz satışı yaptı ama hiç çok da fazla tesiri olmadı. Bu neye benziyor? Hasta olan birisine siz ateş düşürücü şurup veriyorsunuz. Ateşi düşer ama hastalık gitmez. O nedenle Türkiye'nin hastalığı ne? Bunu önce teşhis etmek lazım. Türkiye ekonomisinin hastalığının en önemli noktası ben 3 noktada toparlıyorum. Birincisi ihracatımızı ithalata dayalı olmasıdır. Dolayısıyla yani ham maddenin dışarıda temin ediyor olmamıza kaynaklanıyor. İşte bu ham maddenin dışarıda temini konusuna önlemler almamız gerekiyor. İkincisi bir güven ortamı yaratmamız gerekiyor. Yani ekonominin ateşini biraz düşürmemiz gerekiyor. Bu konuda da gerek iktidar gerek muhalefet kendi aralarında bir anlaşma sağlamaları ve bu konuşma dilinin biraz yumuşatılması gerekiyor. Bu konuda şu anda ekonomi yönetimine de önemli görevler düşüyor. Mesela yeni Maliye Bakanımız faiz bizim düşürmesi, hatta doların düşürmesi bizim öncelikli konumuz arasında yer almıyor. Faiz bizim öncelikli konumuz arasında yer almıyor. Şeklinde açıklamadan ziyade daha politik açıklamalar yapıp piyasanın biraz ateşini düşürmemiz gerekiyor. Ve üçüncüsü ihracat arttı, evet. İhracat artışının da sağlanması yanında enflasyonun kesinlikle düşürülmesi gerekiyor. %21 oranda enflasyon Türkiye için çok yüksek bir enflasyondur. Dolayısıyla halihazırdaki hükümetin de daha önceki politikalarında enflasyonu tek rakama indirmek
hedefti. Yani %10'un altına indirmekti. Şu anda %21 çok yüksek bir enflasyondur. O nedenle biraz daha yapıcı, biraz daha güven verici, biraz daha ılımlı bir politikayla orta ve uzun dönemde de ekonomi hastalıkları gidererek bu konuda birlikte hareket etmesi lazım. Bir tavsiyem de şu olabilir. Biraz da akademik alanla birlikte bir işbirliği yapılması ve bunu öne çıkarılması güven açısından önemli olacaktır. Mehmet Bey, bugün 1 dolar 13.70 liraya ticarət olunur. Evet. Amma pozitiv yox, daha çox negativ gözləntilər. Negativ. 15 hətta 20-lərə kimi dollar bahalaşa, lirə enə bilər. Sizin proqnozunuz varmı və yaxud necədir? Ya bana göre tabii ki bu orta dönemde belki kısa dönem için bir yani idare edilebilirdi ama orta dönem idare edilecek bir şey değildir. Çünkü negatif faizle liberal sistem çalışmaz. Negatif faizle. Çünkü liberal sistemin kendine göre kuralları vardır. Bu sisteme geldiğimiz zaman bunu iyi uyarlamak lazım. Ya enflasyonu düşüreceksiniz, ya da faizi belli bir nokta yükselteceksiniz. Ya da en azından duran bir hale getirmek lazım. Yani şimdi piyasada faiz düşürme beklentisi yokken siz faizi bir de düşürdüğünüz zaman doğal olarak dolar fiyatı yükselir. Yani bu yani bu bir açık bir durumdur. O nedenle tamam faizi düşürmek gerekiyor. Ben de faiz yüksekliğine karşıyım. Çünkü faizle yatırım arasında ters orantı var iktisatta. Faiz yükseldiği zaman yatırım düşer. Bu bir iktisadi kuraldır. Ama bu faizi kısa dönemde değil de realiteye bağlı, üretime bağlı aşamalı olarak düşürmek daha doğru olur. Doların yükselmesine ve Türk lirasının değer kaybına ihracat sektörü olumlu verdi, yani tepki verdi. Ancak sadece ihracata bakmamak lazım. Türkiye'nin işte ithalatı da var, Türk iş adamları yurt dışına çıkışları da var ve Türkiye paranın değer kaybı aynı zamanda bir güven meselesi de var. Bu da belli bir süre sonra yabancı yatırımlar için de olumsuz bir noktaya gelebilir. Bunu da dikkate almak gerekiyor.